عسلامة. عسلامة. مرحبا بيك. ميرسي، ربي يعيشك. كان نتعرفوا عليك؟ انا جزيري جزيري، او نجي de temps en temps كي عند الطبيب برك ونروح. مسيو، حبيت تحكي على وضعية المهاجرين الغير شرعيين. ايه، واش راح دير؟ هادو la plupart des jeunes، que ce soit لهنا en Tunisie ولا en Algérie ولا en Libye ولا في المغرب العربي، كل يحبوا يهاجروا en Europe. À l'âge de 15 ans ils commencent تدخل في روسهم يحبوا يروحوا l'Europe، soi-disant pour une vie meilleure. Mais malheureusement, الله غالب, il y a une grande dégradation en Europe. Tu m'as compris؟ Normalement, notre système en Algérie وهنا في تونس, normalement, de décourager ces jeunes afin de ne plus partir et de rester ici. راك تشوف لهنا، regarde en Tunisie, il y a plein de Français, plein d'Italiens, d'Espagnols qui viennent passer le réveillon ici en Tunisie. غدوة c'est le 31, demain c'est le réveillon. La plupart des Européens viennent ici. علاه؟ Parce que لقاو الدنيا هنا حلوة ومليحه خير من عندهم en Europe. وبرشا شباب راهو تونسي لهنا قرر انه يبقى في تونس على خاطر يحب بلاده. Bien sûr، هنا اللي يلقى خدمة خير من فرنسا، خير من l'Europe. Mais ولكن الله غالب، la vie est un petit peu difficile و les jeunes تاعنا داخله في روسهم l'Europe، l'Europe، l'Europe. وزيد الدول ديالنا، les systèmes تاعنا ما قاعدينش يعاونوا في la jeunesse. حنا باش تدبر خدمة en Algérie، faut avoir des grandes relations. هنا تونس ثاني باش تدبر خدمه، لا بغى عندك bac plus deux ولا باز ما تقدرش تدبر خدمه، لازم تكون عندك des grandes relations. Y a des gens qui sont instruits يخدموا des garçons de café، فهمتيني؟ اي، واش راح دير؟ هذا كل c'est les Européens qui ont créé tous ces problèmes، ils ont encouragé cet exode. Alors la plupart خلقت هاد الفلايك هذيك qui partent en Europe، en Europe. Normalement les Européens، ils auraient dû يديروا les visas للناس normal، هكا الناس تروح تقعد 15 يوم ولا 15 jours ولا un mois، puis ils repartent. Ils rentrent chez eux quand ils ont plus d'argent. Alors les Européens، ils ont encouragé cet exode. شوف دركا واش داروا، داروا des grands problèmes. Tu m'as compris؟ دوك المشاكل راهي طاحت عليهم هما. كما يقول لك القاوري بكري، on récolte ce qu'on a semé. Mais là, actuellement, ils sont en train de récolter tout ce qu'ils ont. C'est eux qui ont créé les problèmes en Libye, c'est eux qui ont créé des problèmes اللي راهو صاير في المغرب العربي كامل، c'est les Européens. Maintenant, ils viennent ici, regarde. La plupart des Européens sont ici en Tunisie. روح لسوسة، روح لنابل، روح للمنستير. ها كلهم هنا، وكل ils viennent passer des vacances ici. Parce qu'en France et en Italie, il n'y a plus rien. قبل مسيو، من قبل يجيو السياح. من قبل، ايه من قبل، mais هم داروا des grands problèmes، درك هم يجيو هنا. مسيو، هوني مطالب انك تنصح الشباب. واش ننصح الشباب؟ Normalement يقعدوا هنا و notre système يعاونهم afin de ne plus partir. Mais malheureusement. عندك اولاد مسيو؟ عندي. يعيشوا في الجزائر، يخموا في الهجرة ساعات ولا؟ يخموا، كل تخمم. La plupart des jeunes يدبروا دراهم، ils veulent partir. وش وين يروحوا يديروا؟ Y a rien، y a une grande dégradation في l'Europe، ما كان حتى شيء. ها هنا حلوة الدنيا على اوروبا، هاك شوف انا الحوت، الخيورات، ها خير من l'Europe. ولكن ولا les jeunes تاعنا واش حبوا تفهمش؟ هاك تشوف، beaucoup d'Algériens viennent ici en Tunisie passer le réveillon, beaucoup viennent de Libye، الحدود هنا مليانه، ها les aéroports راهي هنا. كون ما لقاوش الدنيا حلوة ولا ما جايين، الحدود دايما bloquée، معمره بالغاشي. Ça veut dire qu'il y a quelque chose اللي مليحة لنا، tu m'as compris؟ احكي لي مسيو، كيفاش تنصح ولادك باش تمنعهم من الهجرة الغير شرعية؟ نديرو درك، il faut les décourager. C'est notre système normalement qui l'aurait dû يعني يديكوراجيو les jeunes هذا afin de ne plus partir en Europe، parce qu'en Europe il y a plus rien. Il y a une grande dégradation. Même اللي عندهم الكوارت وعايشين تم راهم حايبين يروحوا، العيشة تاعهم تما مرارت، وعندهم شهريات وعندهم ديار وكرهوا حياتهم. Il y a plus rien. Alors comment tu veux؟ Alors regarde les Européens. Hein. Regarde les Européens، ils viennent ici. Hein؟ Parce que ما لقاو والو، هاك شوف هم هنا، هم هنا يدوروا. Et cetera، et cetera، et cetera. Tu m'as compris؟ هذه. شنو ناتج عنه هذا الكل مسيو؟ هذا كل حنا c'est notre système تاعنا، وهادو ils ont encouragé les gens à partir. Normalement يديكوراجيو les jeunes ديالنا، ما حبوش. واش راح دير؟ ما عندك ما راح دير. Maintenant on assume les conséquences وخلاص. ربي باقي السر وربي يلطف، هذا ما كان. هل فما نسبة بطالة في الجزائر؟ كاين بزاف, la plupart des jeunes ne travaillent pas. Nous avons des بالك واحد 6 millions ولا 7 millions de jeunes qui ne travaillent pas. معمره شيت على الهبال اكثر من هنا. C'est un grand problème. ما عندك ما راح دير. الدخل الشهري في الجزائر يعني هل ينجم يكفي المواطن ولا؟ يكفيش, ما يكفيش, ما يكفيش, لا في الجزائر ولا هنا. Même هنا ثاني la vie est difficile aussi, faut avoir beaucoup d'argent باش تعيش. الناس مساكن في حاله. هنا الناس هم يخدموا ثلاث خطرات في النهار, يخدم الصباح, l'après-midi, ويزيد يخدم بالليل. هل في الجزائر فما غلاء معيشي معناها؟ غاليه, bien sûr, c'est cher. حقك كيما اللحم والحوت ومن تشوفها بعينيك وما تاكلهاش, bien sûr. الناس هم يخلصوا 10 millions par mois, mais ils n'arrivent pas à se permettre. Tandis que هنا c'est moins cher علينا, surtout الحوت وحوايج امور اللي خير منا. هذه. على كل مسيو, شنو النصيحة اللي تحب تقدمها يعني للشباب الشباب المغاربي؟ نقولوا ربي يهديهم برك وربي d'essayer de باش تنصحهم باش يبداو؟ Il faut pas, نقولوا ربي يهديهم, il faut les décourager afin de ne plus partir, c'est tout. هذا ما كان. ولت حاجه تدخل في راسهم يديروها ما يديروها, تنصحهم ولا ما تنصحهمش, هما مدايرين اللي في راسهم ما مدايرينه. Alors on parle pour rien dire, tu m'as compris? نهضروا هكاك برك. يعطيك الصحة monsieur. Merci beaucoup, ربي يعيشك. نخلي لك الكلمة الأخيرة. قلت لك زيد, c'est les Européens qui ont créé tous ces problèmes. Regarde هنا en Tunisie, ها le consulat français يقبلوا, ils acceptent les dossiers, hein, ils prennent l'argent, mais le visa, il est refusé d'avance. Allez, pourquoi ils encaissent de l'argent? Tu vois, c'est de l'arnaque, on appelle ça de l'arnaque. Et le consulat français ici en Tunisie, comme le consulat aussi en Algérie, يخلصوا على الناس et les visas sont refusés d'avance. Pourquoi ils prennent l'argent, hein? Alors, ils ont raison, les jeunes, de partir en barque et ne pas leur donner aucun sou. Tu m'as compris, c'est vaurien. وعادة monsieur ما يعطيكش الأسباب، أسباب الرفض. Non, déjà le dossier, quand ils prennent le dossier, le consulat, quand ils prennent le dossier, ils prennent l'argent, il est refusé d'avance. Mais l'argent, il prend l'argent. C'est de l'escroquerie, c'est de l'arnaque. Tu m'as compris? Que ce soit le consulat italien, espagnol ou le français, c'est des escrocs. Et ils viennent le soir dans les restaurants, ils mangent du poisson avec l'argent de ces jeunes. Hein? Ils n'ont pas honte. Ils sont audacieux aussi. Hein? Hein? Ils sont audacieux. Je n'ai rien à dire. Je m'adresse au consulat français ici en Tunisie. Ils sont audacieux. Hein? كيما يقولوا بكري المرض audacios fortuna. Tu m'as compris? Ils sont audacieux, c'est tout. Ils acceptent l'argent et le visa, il est refusé d'avance. On n'a plus rien à dire.